gars, moi je m'appelle Elias, sur TikTok on m'appelle Mbappé. Ok. Donc là, aujourd'hui, je vais vous présenter ce que je fais. En fait, moi je fais du BISAP, j'ai un compte TikTok, j'ai aussi un compte Snap et je vous vends mon BISAP. Je peux vous donner les tarifs si vous voulez acheter. On va m'identifier en bas là. Ouais. Et vous... Les gars, Il est stressé. c'est du bon. Et il est stressé. C'est quoi? Donne les prix, la petite bouteille là. Combien la bouteille 50 centilitres? 50 centilitres, c'est 50 centimes. Ouais. 1 litre, c'est 1,50 €. Ouais. Et 1,5 litre, c'est 2 €. Et c'est quel goût? C'est goût BISAP normal. C'est Ok. la Elias Touch. Les gars, Elias Touch. nous on a goûté les gars. Goûtez, C'est hein. une C'est dinguerie. du bon, c'est du bon. C'est une dinguerie. Allez, donnez la force là. Achetez son BISAP, les gars. C'est du bon, c'est du bon.